Moni ntine chake. Nkhani yathu ya lero ikutitengera mu nyanja. Inu tagwirani chakumwa tenticheze. Kodi munamva pomwamva malo amene ali okuya kwambiri mu nyanja, malo olowa pansi kwambiri pa dziko lonse lapansi. Malowa ndi okuya kwambiri moti even phiri lalitali pa dziko lonse lapansi, Mount Everest, kulikamu likhoza kumira kusowa usaonekanso. Malo amenewo ndi otchedwa Mariana Trench. Mariana Trench ili mu Pacific Ocean pafupi ndi Guam ku Philippines. Ndipo ndi malo amene amadziwika kuti ndi okuya kwambiri pa nyanja zonse, pa maocean onse pa dziko lapansi. Ndi mukhoza kuti anayipeza bwanji. Ma 1950s to ma 1960s ma scientists anayamba kumapita mu nyanja muja nkumakapanga check, amafuna kuona kunena kuti kodi maocean wa ndi deep bwanji, ndi okuya bwanji. Ndi amagwirisa ntchito sonar technology. Fachonera kuti sakanatha kungolowa nkumangopita ite angazisa uzoti mpokuya bwanji. Sonar technology imatumiza ma sound waves mu ocean, mu nyanja imatumiza ma sound waves. Ndi chimodzimodzi ndi technology yomwe imagwiritsidwa ntchito ndi ma submarines. Ndi amatumiza ma sound waves aja ndi sound ija imati ikapeza china chilichonse cholimba kaya mwala chimamenya kupanga bounce, sound ija ndi imabwereranso, imapanga bounce nkubwereranso. Ndi amatha kuchita detect to distance yakuti pali chakuti. Azingopanga choncho mpaka na idzingopita chilichonse chomwe chilipo chote chingamenye chimamenya, sound imamenya kupanga bounce. Ndi amapanga calculate, amachita measure, amatha kujambula mapo kuti apapa ndipotere malinga ndi mmene sonar technology ikupangira ikamapanga bounce ndi kumabwezesa mmwamba ma sound waves. The mission ina yomwe inapita kumakapanga detect kumakayang'ana zimenezozo inali Challenger mission. Fachonera kuti ship yomwe anatenga ananyamula inali yotchedwa Challenger. Ndi mpamene anapezeka kuti anapeza malo okuya kwambiri kuposa malo ena aliwonse. Malo anawatcha Mariana Trench. Anapeza kuti atapanga masona technology awo, atatumiza ma sound waves, inapitirira mpaka na inakapezeka kuti inafika 11 kilometers kupita pansi tukuya kwake ndi 11 kilometers, imene ili 36,000 feet. Tsono nkhani si kuya kokhayayi. Chinanso choopsa ndi pressure. Anayamba kuyeza ano zinthuno, adaona kuti apapa mpopsa kwambiri, mpokuya kwambiri, anayamba nokufuna kufufuza kunena kuti kodi mpotani. Of course anatumizako kuti zinthu ngati tima submersible tongochita pita kukachita cheki toti sitimafika pansi penipeni tinato, timafika pa level ina yake komano muli mdima, complete darkness. Chifukwa chonena kuti dzuwa silifikapo, kuwala kwa dzuwa sikufikapo. Ndipo kuya kwambiri, ndi muli chindima kwambiri, ndi mozizira kwambiri, komanso muli pressure yoopsa kwambiri. Pressure ngati kuti kufinyika pansi pa nyanja pali pressure. Pressure yake yonena kuti submarine ya normal itati itumizidwe ipite pansi pamenepo ikhoza kungobulika, kuphulika basi, chifukwa choti mwangofinyika muli chi pressure chosakhala bwino. Anapanga experiment kunena kuti atatayike mu munthu, anapanga ngati chidami cha mutu wa munthu, nkupanga experiment yoti pressure imene ikuyikapo mutu wa munthu inapezeka kuti mutu uja unachita shrink, kusanduka kamutu kakang'ono. Tikhoza kufanizira za pressure zimenezozo ndi mene napangikira Ocean Gate ijeti. Anthu aja 5 ananyamuka kuti akupita kukaona panali Titanic paja, besa submersible inangobulika inathera pansi pompo pena mwina chifukwa cha pressure. Ndi china chodabwisa kwambiri nchonena kuti ngakhale pali chindima choncho, pali chi pressure choncho, atatumizapo zipangizo zawo patathano dzaka tukakhala kutumizidwa tizinthuno toti anatikonza toti tikhoza kuchita withstand pressure ngati imeneyoyo tikapita pansipo. Anakapeza kuti muli zinthu ndithu za moyo, pali nsomba ndithu zimakhala pansi pamene popo, pali tizinyama tinatake ta transparent tomaoneka nkati, tokanga tizinsomba toonekera nkati, mashrimpu, muli zinthu ndithu za moyo zikukhala ndithu zimakhala pamene popo ndepa kwawo. Ngakhale tunena kuti zinthu zambirimbiri zikhoza ngophulika ngoonongeka kutani palibe sunlight, muli zinyama ndithu zina zija zoti zimawala zija, nsomba zina zake zoti zimachita glow ngati light pansi pompo. Mu 1960 nthawi imeneyoyo atangopanga discover kumene anapanga submersible yonena kuti inali especially made kuti ikachite withstand pressure ya pansi ngati pamene popo.
ndi munapita anthu awiri, wina dzina lake Jacques Piccard. Anakafika pafupi, sanafike pansi penipeni koma pafupi, ngokhala mkachitini kawo kamene amakhala msubmersible mo nkubwerera. Wina mu 2012 Titanic film director James Cameron anapitaponso, nayenso anakwera submersible, anapita ankafuna kukaona paja anthu akakondwa, amafuna kupita kusapitika, anapita anabwerako. Sono mpaka panopo Mariana Trench ndi malo onena kuti sanapangidwe explore kwambiri chifukwa choti ndikuopsa, ndikutali, komanso lokuti ukachite explore uko you need time, ndi nthawi yake. Zipangizozo sizingakhalepo nthawi yayitali, ngakhale zinapita kwa kanthawi kochepa zingojambula apa zachuluka. Akuti zinapangisa kuti anthu azindikire kunena kuti anthu amadziwa kwambiri zokhudza mlengalenga ngati even pamwezi kuposa mmene timadziwira zokhudza pansi pa nyanja. Pali zinthu zambiri ndipo ndipoopsa. Akuti chinthu china chimene chimaopsa kwambiri pansi pa nyanja pamene popo ndi sound yomwe amachula kunena kuti the bloop. Pankhala chiphokoso china chake choti sumuziwa kunena kuti chiphokosocho ndi chani, koma pali chisound china chake choti anthu amapanga, anthu ena anapanga conclude kuti mwina kuli zilombo zina zake, kuli zinyama zoopsa za pansi pa nyanja, sadziwa kuti ndi chani, koma akafika ati level ina yake pansipo pali chisound, pamakhala zimasaundi zina zake zoti anthu amachita mantha kwambiri. James Cameron atapitapo pansipo anachita mantha kwambiri, chomwe chimamuopsa akuti ndi isolation, loneliness. Akuti basi ndiziya zoti umangofira kuti uli pena pake pochitisa mantha kwambiri. Akuti anachoka ndi feeling yosasangalala, izi zinazoopsa kwambiri. Komanso zodabwitsa zonena kuti pali zinyalala, makamera anapeza ndithu kuti zinyalala zochoka ndithu mmwamba zimafika pansi ngati pamene popo iti maplastic, pepa, chani, zinthu zoti sizinachitidwe discover chifukwa anaonapo nsomba zonena kuti kumadabwaso kuti iziso ndeziti, ndi zonena kuti a high percentage of ocean sanapangidwe discover. Apo pamanena kunena kuti pamene pali pa deepest part zikhozotheka kuti so pali pena ponena kuti sakudziwa. Nde imeneyo ndi nkhani ya Mariana Trench. Zikomo kwambiri.